Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Reşat. Bugün sizlerle birlikte Rooster yani horoz dövüşü oynuyoruz. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk önce söyleyelim. Siz level 6'dan başlayınca biliyorsunuz. Ama bu zırhta size olmuyor. Siz önce birini seçeceksiniz. Aha adam level 2. Oyuncak yani. Aha. Adam boş boşuna vurdu ya. Neyse kendi. Arkadaşlar bu yapınca koruyor, bu yapınca silah. Silahların süresi var burada bilir. Bakın 52 idi 51 oldu. Boşluk. Adam diyor ki ben boğulsum yani oyunda. Ne kadar değil bir ismin var kardeş. Oha adamın canı fena gitti. Beni soyum. Adım Dehşet arkadaşlar. Şurada. Görüyorsun. Kazandı. Ben ondan level 3 level çok. Ama çok feci silah var adam. Of. Adamın yeni yanlığı var. Benim yok. Adama kandırmaca yaptım. Onun gücünü kendi gücüm. Arkadaşım bir de söyleyeyim. Neydi? Eğer siz kalkan bastıysa o da kalkan bastıysa sizinden şey olacaksınız. Sizi nasıl diyeyim kalkandan geçirecek. Yani kalkan ona vuran olacak. Eğer ilk o yaptı sonra siz yaptıysanız o size vuracak. Yani avantaj benim ikinci dediğim şey. Of yok. Ben bununla dövüşmem arkadaş. Evet bu daha iyi. Arkadaşlar ben video dışında tam 6 tane level 1'lik benden büyük adamlar öldürdüm arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bakın avantaj. Şayan öldü. Adamın adı Şayan. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar level 8 olunca duracağız. Adam güçlü benim. Ama ben ondan 2 kat daha güçlüyüm. Oh. Adamın kuyruğu güzel. Benim kuyruğum daha güzel. 49. Ömür göz. Avantaj. Dezavantaj yaptı adam. Uf. Adam. Bana gördünüz değil mi ne yaptı? Adamın bir var. Benim 2. Bu adamla dövüşmek sorun olmayacak benim için. Bitti işi. Ama biraz uzun çekti. Arkadaşlar sesini. Uf, hayır. Evet. Bu daha güzel bir enerji paketim yok. Dezavantajı biliyorum ben. Daha hiç kimse bilmiyor bu dezavantajı. Arkadaşlar bir de silahların süresi var dediğim gibi. Eğer sırası 0 olduğunda o silahın yanında 0 X yazacak. Ve sonra
adamın işi ya da senin işiniz bittiğinde arkadaşlar rakibimiz güçlü olduğunda bu dezavantaj neydi? Envantere girmiş diğer tarafta. Ama bunda güçlü insanlarla şey yapabilirsiniz, dövüşebilirsiniz. Burada güçlü insanla dövüşe basıyorsunuz, sonra eyvah diyor, eyvah falan diyor. Siz evet'e basıyorsunuz ve envanterinize göz geçiyor. Ben de insan bulayım. Oha bu yok. Bu adamlar kötü. Ben 5 istiyor. Evet, adam benim gibi küçük. Küçük. Adam benim gibi küçük. Evet, avantaja çevirdim, avantaj. Arkadaşlar siz basın ama yumruk yapınca başka bir şey getiriyor. Bazen yer sallanıyor. Bazen de bir mavi şey kazanıyor. Evet arkadaşlar. 7'ye gelmeyin. Seninle dövüşürüm ulan ben. Dezavantaj. Haydi maşallah. Dezavantajına bak. Mehmet. Adam boşluk diyor kendi. Ama ölüyor benim tarafımdan. Şimdi küçük şey taraf. Allah. Arkadaşlar bir de burada gelen zamana karşı olmalısınız. Yani oradaki sıfır olunca artık insan size vurmalı gerek. Vuracak. Evet. Yok. Yüzüne dövüşemem ben. En azından. Ya level 2 ya level 3 ya da level 1 bizim büyükleri dövüşebilirim sadece ben ya. Böyle yapınca biraz çok geliyor. Büyükler iyidir. Gördünüz değil mi ne kadar dezavantaj? Şimdi eğer yaparsak dezavantajı çevireceğim de. Allah yok. 17. Arkadaşlar bazen sonda adamın birkaç az canı kaldığında onu yumruğa basarak bazen tekme çıkıyor. Yumruk yerine tekme oluyor. Neyse bu. Daha fazla enerjiymiş. Adamın enerjisi kalmamış. Adamın avantajı yok. Dezavantajı. Neyse çok konuşuyorum. Siz odaklanın arkadaşlar. Bye bye. Şu an videoyu değil insanlara söylüyorum bye. Orada horozlara diyorum. Küçük horozlara küçük. Bu insanlarla ben kaç defa Furkan TR mi? Oha arkadaş buyurdu kan. Arkadaş dezavantaja çevirmiyorsun ya. Furkan TR. Bence şaka ya. Arkadaşlar bütün YouTuber'lar şaka bu. 8'e gelmeden durmayacağız arkadaşlar. Level 8'e gelmeden durmayacağız. 21 adamın işi bitti yine. Beni tutan biri var. Bunu tutan 2 tane. Bu kim tutuyor? Galiba sadece bak. Lan. Hihi. Ne haber Furkan? Tipime bak.
Bana bak. Otomatik. Ulan. Arkadaşlar az önce oyun hatası çıktı. Sunucu bağlantısı gitti. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buna 20-10 like falan gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Hoşça kalın ve boy boy.